Witam w kolejnej części kursu PHP, który poświęcimy funkcjom. W PHP wbudowana jest ogromna ilość funkcji, która jest dostępna dla każdego użytkownika. Dokumentację, przykłady oraz możliwości zastosowania można znaleźć na stronie php.net. I wpisując w wyszukiwarkę nazwę funkcji. Znajdziemy funkcję str2upper, która służy modyfikacji łańcucha znaków. Mianowicie zamienia wszystkie litery w łańcuchu na duże. Widzimy tutaj jej opis, czyli zwraca na łańcuch znaków. Jako argument przyjmuje również łańcuch znaków. Mamy podany przykład, który pokazuje, co wyświetli funkcja zastosowana na przykładowym łańcuchu znaków. Mamy także sporo komentarzy użytkowników dotyczących użytkowania tej konkretnej funkcji w poszczególnych przypadkach. Aby zobrazować użycie funkcji wbudowanej, skorzystamy z pliku, który został utworzony przy okazji poprzedniego odcinka kursu. Usuniemy z niego tylko nieco niepotrzebnych elementów. Zapiszemy jako kurs 3PHP. I otworzymy go w przeglądarce. Wiersz podsumowujący, który u nas jest zawarty w linii 16, możemy bez problemu przypisać do zmiennej. Ze względu na brak deklaracji oraz jawnych typów zmiennych, PHP automatycznie ten łańcuch znaku potraktuje jako zmienną, podsumowanie potraktuje jako łańcuch znaków. Dlatego, że przypisaliśmy do niej łańcuch znaków. Możemy następnie tą zmienną dać do funkcji str2upper. A wynik działania funkcji str2upper przyporządkować z powrotem do zmiennej podsumowanie. W ten sposób w linii 17 chcemy, aby funkcja str2upper, której argumentem będzie łańcuch znaków podsumowanie, zadeklarowany linijkę wyżej, zwróconą wartość przypisała z powrotem do łańcucha podsumowania. Następnie możemy przy pomocy funkcji echo łańcuch podsumowanie wypisać na ekran. Jak widać, zmienił się zawartość naszego ekranu, zmieniła się wyświetlany łańcuch znaków, litery zamieniły się na duże. Oprócz funkcji wbudowanych, PHP pozwala tworzyć także własne funkcje. Służą one przeniesieniu fragmentów kodu spoza głównego bloku, głównego pliku, gdzieś w inny obręb, gdzie po pierwsze są uporządkowane, a po drugie możemy odwoływać się do nich wielokrotnie. Większość funkcji przekazuje wynik swojego działania przez wartość, tak samo jak to czyni str2upper. Można przekazywać także funkcję przez wartość przez referencję. Dodamy sobie funkcję oblicz cenę. Dla porządku umieścimy ją w górnej części pliku. Po słowie kluczowy function dodajemy nazwę ceny, nazwę funkcji, oblicz cenę oraz argumenty, które funkcja ma przyjmować. Ilość oraz cena. Zawartość funkcji obejmujemy dwoma nawiasami klamrowymi. Cena to nic innego jak ilość pomnożona razy cena. I tą wartość będziemy zwracać jako wartość funkcji. Dzięki temu nie musimy stosować w tym miejscu i w każdym następnym kolejny raz iloczynu cena razy ilość, ale możemy zastąpić to wywołaniem funkcji oblicz cenę ilość
cena. W tym momencie dostaliśmy kolejny błąd w linii czwartej. Wpisana została zmienna bez znaku dolara, co PHP zwrócił nam jako niezadeklarowana, czyli nierozpoznana przez niego wartość. Po odświeżeniu skryptu już działa poprawnie. Cena wysyłki ukazuje się poprawna 80 zł. Jak wspomniałem wcześniej, funkcje mogą być również przekazywać swoje wartości przez referencję. Stworzymy sobie jedną taką funkcję. Dodaj paczkę, która swój argument poprzedzimy znakiem and, ampersandem, będzie zwracać zamiast wyniku działania funkcji. W tym momencie możemy powiększyć zmienną ilość, korzystając z utworzonej właśnie funkcji. Dodaj paczkę ilość sprawi, że ilość wzrośnie nam do 4, a cena wysyłki do 105 zł. Możemy dowolną ilość razy dodać wywołanie tej funkcji, a każde z nich sprowadzi się do tego, że liczba paczek, którą mamy do wysłania, powiększy się o 1. Funkcje korzystają ze zmiennych, które mają dostępne lokalne. Czyli na tym przykładzie zmienna ilość oraz zmienna cena dostępna jest lokalnie w obrębie funkcji. Nie można w tym miejscu skorzystać z zadeklarowanej gdzie indziej zmiennej. Na przykład gdybym dodał zmienną VAT równą 1,23, a następnie pomnożył cenę razy VAT, otrzymujemy błąd, że w linii szóstej pojawiła się nieznana interpreterowi zmienna VAT. Ponieważ funkcja operuje tylko na tych zmiennych, które ma dostępnie lokalnie, należy wskazać jej, że może posłużyć się zmienną globalną. W tym celu używamy słowa kluczowego global, po którym podajemy nazwę zmiennej, która ma być dostępna dla tej funkcji, a jest zmienną spoza tej funkcji. Po odświeżeniu otrzymujemy wynik przemnożony przez odpowiedni podatek VAT. Przykłady funkcji można mnożyć, a ich obecność naprawdę pomaga programiście bardzo uporządkować sobie kod i pozwala odwoływać się do tego samego bloku kodu, używając różnych argumentów i stosując go w różnych miejscach w tworzonym pliku. Tyle w części trzeciej. Zapraszam na kolejne.